Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum kita meneruskan pembelajaran kita berkenaan dengan ilmu tajwid, mari sama-sama kita buka majlis dengan bacaan Ummul Kitab Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina karim sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana pada malam yang penuh keberkatan ini kita dapat sama-sama untuk melaksanakan tanggungjawab, melaksanakan kewajiban kepada Allah Subhanahu wa taala, salat maghrib, dan melaksanakan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, salat secara berjamaah, dan seterusnya sama-sama untuk meluangkan masa sama-sama untuk berkongsi ilmu. Mudah-mudahan dengan duduk iktikaf kita pada masa ini akan memberikan, akan dipandang oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai amal kebaikan dan kebajikan, dan akan mendapat ganjaran yang setimpal di sisi Allah Subhanahu wa taala, insyaallah. Jadi untuk pada malam ini, selalunya kalau pada malam Selasa kita akan mungkin tuan-tuan akan selalunya bersama dengan Al-Fadhil Ustaz Ammar. Bagaimanakah beliau telah pun bertukar bahagian sekarang menjadi pensyarah kanan di Universiti UUM Kedah. Jadi saya diamanahkan untuk mengambil tugas beliau, Jadi mudah-mudahan kelas pengajian ini akan sentiasa dapat hati, tuan-tuan, untuk sama-sama kita belajar lagi dan lagi. Karena Al-Quran ini bukan sekadar kita boleh baca, kita sudah khatam 30 juzuk, kita terus lepas begitu saja. Sebenarnya banyak lagi ilmu yang kita perlu ketahui, dari segi bacaan yang betul, dan seterusnya menguasai hukum-hukum tajwid, mampu untuk membaca dengan baik secara bertaraf dan sebagainya. Mudah-mudahan mungkin selepas ini ada di antara kita, ataupun memang sudah ada guru-guru yang sudah mahir dalam karangan ilmu itu, kita adu-adukan, kita sebar-sebarkan supaya semua di kalangan umat Islam, khususnya di negara Jawa ini, tidak ketanjusan. Jadi seperti yang dimaklumkan kepada saya, ilmu yang hari ini lebih berfokus kepada pembelajaran tajwid. Jadi pada malam ini mungkin kita kurang sedikit membaca, tapi kalau ada masa kita membaca juga. Jadi apa yang paling penting dalam tajwid ini, dalam penguasaan ilmu tajwid ini, yang paling penting ialah bacaan. Paling penting bacaan. Jangan sekadar mengetahui ilmu tajwid, tapi bacaan kita kurang lancar. Bacaan kita kurang fasih, tidak lancar dan sebagainya, menyebabkan ilmu tajwid itu tidak dapat diaplikasikan.
tidak dapat diterapkan dalam amalan seharian kita. Jadi untuk mengenal ilmu tajwid ini, kita perlu faham tujuan kita belajar ilmu tajwid itu untuk apa. Adakah kita belajar ilmu tajwid ini sekadar kita mau berbangga-bangga bahwa saya faham ilmu tajwid, saya tahu ilmu tajwid, tapi bila baca satu ilmu tajwid tidak ada yang ditonjolkan di situ. Nah, itu yang paling penting. Jadi untuk ilmu tajwid ini kita perlu faham ilmu tajwid menurut bahasa. Ya, menurut bahasa tajwid itu ialah memperelokkan. Tajwid itu memperelokkan. Nah, jadi bila seseorang itu tidak pernah belajar tajwid, tapi diiktiraf bacaannya cukup elok, baik, selalu dilatih, selalu menjadi imam ataupun mengimami solat, baik bacaan. Bila ditanya tentang hukum tajwid tidak tahu. Saya secara pribadi menganggap golongan sedemikian lebih baik, ya, sebab bacaannya elok, tetapi dari segi hukum tajwid, secara perincian agak ilmu tentang itu agak kurang, adalah lebih baik. Ibarat kalau seseorang yang mahir mengendalikan kendaraan, yang membawa kendaraan tanpa lesen, dibandingkan dengan seseorang yang berlesen tetapi tidak mampu ataupun takut, tidak mahir mengendalikan kendaraan, bahaya. Itu saya punya tanggapan. Saya melihat dari segi itu bahwa ilmu tajwid ini, bila seseorang itu mahir membaca Al-Quran dengan baik, kalau kita dengar bacaan panjang pendeknya, dia punya sifat huruf, makhraj dan sebagainya, semuanya okey, seseorang ini telah pun menguasai ilmu tajwid. Cuma perlu diperdalamkan lagi, diperincikan lagi ilmu tajwid tersebut. Baik. Ilmu tajwid maksudnya memperelokkan sesuatu. Jadi kita fokus di situ ialah memperbaiki bacaan. Kita tidak boleh mengistilahkan bahwa mentajwidkan kereta. Mentajwidkan, memperelokkan kereta, tidak boleh. Sebab tajwid ini bila dibahas tentang tajwid itu lebih menjurus kepada bacaan Al-Quran. Bila bacaan Al-Quran elok, maka kalau baca hadis pun memang sempurnalah, sebutan huruf dan sebagainya. Baik, itu menurut bahasa. Menurut istilah, tajwid ialah melafazkan setiap huruf dari makhrajnya. Makhrajnya, melafazkan setiap huruf itu dari makhrajnya, yang dengan betul serta memenuhi hak-hak setiap huruf, yaitu sifat aslinya dan sifat yang mendatang. Itu sifat itu yang dari segi istilah. Maknanya kalau kita membaca Al-Quran itu, kita menyebut huruf demi huruf itu dengan baik, dengan betul, dengan melaksanakan ataupun memenuhi segala hak-hak huruf itu. Sebagai contoh, memenuhi hak-hak huruf itu ialah kalau kita baca, contohnya kita baca Al-Fatihah, sebutan huruf H tentunya, kita tidak boleh sekadar membaca Bismillahirrahmanirrahim. Itu membaca betul bacaannya. Tetapi adakah sebutan kita itu telah memenuhi hak huruf itu sendiri? Bismillahirrahmanirrahim. Kita kalau yang tidak ada ilmu tentang tajwid, dengar pun bacaan, sedap saya bacaannya, bagus ini bacaannya. Tetapi bila kita belajar ilmu tajwid, kita akan merasa ada sesuatu kekurangan di situ. Huruf H contohnya, Bismillahirrahmanirrahim, Ar-Rahmanirrahim. Kita telah melaksanakan, menyempurnakan. Mungkin apa yang saya sebut ini kurang sempurna, mungkin tuan-tuan lebih sempurna menyebutnya. Mana yang terbaik? Seperti yang penting kita faham, mengenal dan menyebut huruf Al-Quran itu dengan baik, serta memenuhi hak-hak setiap huruf, yaitu sifat aslinya, sifat asalnya, dan sifat yang mendatang. Sifat yang mendatang ini, kalau dalam Al-Quran, dalam ilmu tajwid dipanggil, ada satu buku arif, mendatang. Mat arif disuruh
arif itu mendatang, disukun itu dengan tanda mati. Pada asalnya huruf itu berbaris, tapi bila hukum itu datang, maka baris itu dimatikan, dihilangkan, dijadikan tanda sukun. Contohnya, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ini nasta'in. Kan? Dia sebetulnya iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tetapi bila hukum ini datang, ya, maka kita kena tunaikan. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Dimunculkan sedikit bibir panggil ismam. Dalam Al-Fatihah ada ismam. Ya, tapi mungkin kita mungkin agak terlepas pandang ataupun baru dapat maklumat ataupun ada yang sudah mengetahui, ya, tapi kurang mengaplikasikan, kurang mengamalkan dalam bacaan Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mencungkan. Itulah melaksanakan ataupun memenuhi hak-hak huruf itu, dan huruf-huruf yang lain. Huruf ain tentunya. Huruf ain jangan disamakan dengan huruf hamzah, jangan disamakan dengan kata alif. Ya. Alif dengan hamzah ini dua huruf yang berbeza. Alif ini hanya pelengkap saja, ya, hanya pelengkap. Sedangkan hamzah ini adalah satu huruf yang boleh menerima baris. Kalau hamzah dan alif tidak boleh terima baris, dia hanya melengkap saja. Alhamdulillahi rabbil alamin, alif, dia tidak terima baris. Kalau dia terima baris, mana huruf ada hamzah di atas. Kalau menurut Al-Quran Rasam Osmani, bila suruh alif ada baris atas, mana itu hamzah. Cuma hamzah ini dia tidak ada tempat, dia boleh duduk mana-mana. Bila dia duduk di tempat waw, waw tidak main peranan, yang hamzah yang main peranan. Menurut Imam Asim dan Hafs dan Asim. Contohnya mukminin tidak boleh dibaca mu'minin, tetapi kalau imam yang lain boleh baca mu'minin. Tetapi menurut mazhab Hafs dan Asim, waw tidak main peranan, jadi mu'minin. Yang tidak boleh baca mu'minin. Kalau menurut Hafs dan Asim, bacaan itu menyalahi kaedah bacaan Hafs dan Asim. Itu ilmu qiraat jauh lagi. Saya akan kupas tentang tajwid. Baik, itu satu perkara yang perlu kita faham. Makna tajwid. Yang kedua, dalam kita mempelajari ilmu tajwid ini, perkara kedua yang perlu kita faham ialah berkenaan dengan hukum. Bukan hukum bacaan, hukum mempelajari dan juga hukum mengamalkan. Hukum mempelajari ilmu tajwid ini ialah fardu kifayah saja. Fardu kifayah. Maknanya dalam ratusan umat manusia yang berada di daerah Tawau ini, hanya golongan ini saja yang berada di hadapan saya, maka yang lain itu sudah lepas daripada kewajiban mempelajari ilmu tajwid ini. Terlepas. Ibaratkan kalau dikatakan dalam masjid ini dijemput 10 orang untuk pergi ke dijemput untuk menghadiri satu majlis keduri, maka 10 orang ini mewakili kelompok yang berada dalam masjid ini. Itu fardu kifayah. Yang lain tidak perlu pergi lah. Jadi untuk mempelajari ilmu tajwid ini hukumnya fardu kifayah. Bila fardu kifayah, maka orang lain tidak perlu kita paksa. Jangan paksa dia pergi belajar tajwid. Hukum wajib mempelajari ilmu tajwid ini, kalau tidak dosa. Itu sebenarnya lain juga. Hukum dia jatuh kepada hukum lain. Tetapi ilmu tajwid ini bagi sesiapa yang bersedia untuk belajar, silakan. Itu fardu kifayah. Bila kita datang, maka kita telah melaksanakan tanggung jawab kita telah selamatkan saudara-saudara kita yang lain. Itu fardu kifayah. Lain. Tetapi dalam mengamalkan ilmu tajwid ini, dia sudah jatuh kepada hukum
suatu ain. Maka siapa yang belajar tajwid, maka kena amalkan tajwid itu. Kalau tidak dapat amalkan, ya, tahu sudah hukumnya begini, tahu sudah caranya begini, sebutannya begini, tetapi tidak juga mengamalkan dalam bacaan, maka jadi dosa. Nah, itu dosa. Ya, dan dosa itu tidaklah sampai dosa seperti orang yang melakukan maksiat. Ya, nah, dosa di situ ialah kita banyakkan beristighfar kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan dalam masa yang sama juga kita berusaha untuk memperbaiki bacaan kita. Nah, memperbaiki bacaan kita. Kalau ada orang yang lebih elok bacaannya, kita persilahkan dia. Terutama sekali kalau dalam mengimami sholat berjemaah, kita tahu bahwa bacaannya yang lebih elok, kita bagi dia pun. Nah, tapi kalau sudah tidak ada, kita lah kita naik. Nah, itu tidak ada masalah. Ya. Tapi bila belajar ini, jangan pula kita mau melepas diri. Kita jadi imam, bacaan itu tak bagus ini. Ya, ada bacaan orang lebih baik. Bagi siapa-siapa ditunjuk. Ya, kena ingat tugas imam itu sudah diamanahkan. Ya, soal tidak bagus bacaan, yang penting kita belajar memperbaiki. Ya, belajar lagi dan lagi. Sebab itu ilmu ini dia tidak ada batas masa. Dari segi menuntut ilmu ini tidak ada batas masa. Yang belajar ilmu ini baik ilmu duniawi atau ukhrawi, dia belajar terus lagi dan lagi. Tidak ada hadnya. Ya. Tidak ada had yang belajar ilmu, apalagi belajar ilmu tajwid ini sampai umur 25 tahun lepas itu nak belajar. Nah, sebab makin banyak kita belajar, makin terasa kurang ilmu itu. Nah, ya, jadi ingat mengamalkan ilmu tajwid dalam kehidupan kita. Ya, maksudnya di situ dalam sholat kita adalah suatu fardu ain. Ya. Maka kalau tidak amal, diri sendirilah yang tanggung. Ya, ini bukan menakutkan, tetapi sebagai satu cabaran. Satu cabaran bahwa bila bacaan kita kurang elok, kita perelokkan. Jangan sampai nanti anak-anak kita yang kecil menegur kita. Nah, tapi kalau anak-anak yang tegur kita anggap positif. Ya, bahwa yang ditegur itu betul. Jangan pula kita naik angin di situ. Mentang-mentang yang mengajar itu anak kecil, ya, keluar juga dia punya istilah-istilah. Bapak dulu makan garam dari kau, bukan? Itu timbullah ego. Bila timbul ego, tidak mau memperbaiki bacaan. Tapi kelas tajwid datang kaji. Ya, bila ditegur, bila ditanya, rajin bertanya. Bila bertanya, faham. Ya, ditanya begini, faham. Ya, tapi dalam pembacaan agak tidak memuaskan. Di situ, ya, peranan kita sebenarnya bila kita sudah belajar, kita terus praktikkan bacaan itu. Ya, coba tasbih dengan mana-mana kawan guru yang lain. Tasbih bacaan kita. Jangan tasbih depan radio. Kalau tasbih depan radio tidak ada salahnya. Ya, kita dengar bacaan, kita ikut betul bacaan, sama bacaan. Sebiji dengan bacaan. Kan? Itu bila belajar begitu tidak ada guru di situ. Tapi kalau untuk mengajar boleh. Kita dengar bacaan kita sudah memang baik sudah, ya. Sudah kita praktikkan. Tengok depan cermin. Kalau disebut huruf alif itu mana? Alif. Tengok. Jangan alif, alif di atas. So itu kampung dulu kan. Bila jadi kampung alif disebut alif, bukan alif. Tapi sudah belajar tajwid, kena betul-betul sebut alif. Menurut pandangan dan juga pengamatan saya, melihat kecenderungan kita berbahasa ini menyebabkan kita terpengaruh, ya, kadang-kadang terpengaruh dengan pembawaan kita di luar, terutama sekali dalam pertuturan kita, sehingga kan sebutan huruf itu, ya, terikut dengan kedaerahan. Dalam ilmu tajwid ini, bahasa Arab ini perlu kita kuasai, walaupun kita tidak mahir berbahasa Arab. Ya, sebutannya. Contoh kita bercakap depan ramai. Hadirin dan hadirat sekalian. Hadirin dan hadirat sekalian. Ini bahasa Arab. Bahasa Arab yang telah dimelayukan. Bila bahasa Arab dimelayukan, kita tidak melihat, tidak terkesan huruf yang kita sebut itu sebenarnya sudah jauh menyeleweng. Hadirin dan hadirat. Hadir.
hadir, ini hudhar, bukan dal. Hadirin dan hadirat. Kemudaratan. Sebenarnya kemudaratan yang kemudaratan. Mudarat. Hudhar. Khas, itu khas. Dalam hati kita punya bahasa khas. Rancangan khas. Sebenarnya bukan rancangan khas, rancangan khas. Rancangan khas. Kha alif shad dalam bahasa Arab itu khas. Tapi pertuturan kita itu terbawa-bawa dalam bacaan kita. Akhirnya kita tidak terlalu prihatin, tidak terlalu mengambil berat tentang sifat-sifat huruf ini. Menyebabkan bacaan kita macam mendatar saja. Kita pun membaca macam tidak ada rasa syok, itu tidak ada. Tidak ada rasa syok, tidak rasa macam terhibur dengan bacaan kita sendiri. Disebabkan kesan daripada pertuturan kita. Dalam mempelajari ilmu tajwid ataupun mana-mana penilaian dalam tilawah Al-Quran, lahja Arab itu adalah keutamaan. Lahja Arab adalah keutamaan. Sebutan tajwid, bertajwid mengikut lahja Arab. Begitu juga dengan suara lahja Arab. Ada orang suaranya berlahja Arab. Ada juga orang yang suka bertaranum, tetapi taranumnya macam lagu irama Malaysia. Lagu irama Malaysia. Lagu irama Malaysia itu biasa kita dengar. Tetapi Al-Quran, bila kita menjiwai Al-Quran itu, kita cuba untuk terapkan, kita membacanya dengan berlahja Arab. Sedikit demi sedikit. InsyaAllah kita akan boleh. Sebab kita ada kekuatan sebenarnya. Baik, yang seterusnya, perkara yang ketiga yang perlu kita faham dan juga kita amal dalam proses untuk kita belajar ilmu tajwid ini ialah kita kena memahami kelebihan mengamalkan atau belajar ilmu tajwid. Kerana semulia-mulia ilmu yang berkaitan dengan kitab Allah Subhanahu wa taala ialah sebagaimana yang telah disabdakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, khairukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allamahu. Khairukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allamahu. Hadis riwayat Bukhari. Daripada sebaik-baik kamu adalah orang yang mempelajari Al-Qur'an. Bukan sekadar mempelajari Al-Qur'an, tetapi mengajarkan Al-Qur'an itu pula. Selepas daripada sini kita balik rumah, kita ajarkan siapa-siapa lah. Mungkin anak-anak murid kita sudah menunggu di rumah ataupun di masjid sebagai ajarkan Al-Quran. Itu adalah sebaik-baik. Karena ilmu Al-Quran yang ada dengan kita itu akan menjadi suatu aset yang begitu bernilai. Sebagaimana yang disebut dalam Al-Quran, falahum ajrun ghairu mamnun. Kita merebut di situ. Falahum ajrun ghairu mamnun. Bagi mereka itu, ajrun ghairu mamnun. Pahala yang tidak terputus. Ilmu Al-Quran, kalau kita ajar, kita belajar, kita ajarkan kepada orang lain, maka ilmu itu tidak akan terputus. Akan sentiasa bertali arus. Sampailah kita beralih ke alam barzakh. Bila kita sudah di alam barzakh, orang yang hidup yang kita pernah ajar itu akan mengajar lagi dan lagi. Dia pun banyak, dia punya murid, banyak muridnya, yang muridnya mengajar lagi. Akhirnya kita punya ilmu itu akan sentiasa ada, dia punya pahala itu akan sentiasa mengalir. Itu kelebihannya. Bila kita belajar Al-Quran ini, kita ada ilmu, jangan kita amal sendiri, jangan kita tahu sendiri. Coba kita amal, kita sampaikan kepada orang lain. Baik, yang seterusnya, perkara yang keempat itu faedah. Faedah kita belajar Al-Quran tajwid ini, kita akan mencapai kejayaan dan kebahagiaan, serta mendapat rahmat Allah Subhanahu wa taala baik di dunia maupun di akhirat. Itu bila kita belajar ilmu tajwid, di samping itu kita terus mengamalkan ilmu yang kita ada dan kita sampaikan, kita sebarluaskan ilmu itu, akhirnya kita akan mendapat kebahagiaan, kita akan mendapat kejayaan. Walaupun ilmu tajwid itu tidak diiktiraf oleh mana-mana pihak, tidak diiktiraf oleh universiti. Para belajar ilmu tajwid ini tidak perlukan
sijil yang tinggi apa ni ijazah tak perlu, ya. Walaupun ijazah ada, kalau ilmu tajwid tidak ada, tidak juga mendapat seperti mana yang telah digambarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, khairukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allamahu. Nah, ya, sebab Al-Qur'an ini, ya, ada guru-guru yang tidak pernah pergi ke sekolah, tapi jadi guru, jadi maha guru, ya, jadi pakar rujuk dalam Al-Quran. Sebab ilmu Al-Quran itu siapa-siapa pun boleh, siapa-siapa pun boleh. Yang penting kita istiqomah, kita ada kekuatan, dan kita cuba untuk belajar. Niat kita belajar, dan kita cuba untuk mengambil, ya, mengambil iktibar daripada kelemahan-kelemahan kita. Nah itu, ya. Jadi untuk belajar ilmu tajwid ini bukan sekadar untuk baca, ya, kita datang sini terus, Ustaz saya mau belajar ilmu tajwid, tapi silakan. Nah, tidak boleh begitu, ya. Kita kena faham betul-betul. Kita faham kita mau belajar untuk apa. Yang penting kita belajar itu. Yang pertama ialah kita untuk mendapatkan keridhaan Allah Subhanahu wa taala, itu sudah semestinya. Ya, sudah semestinya. Kita belajar untuk mendapat keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Ya, bila kita mendapat keridhaan Allah Subhanahu wa taala, ilmu yang kita dapat ini pun, yang kita peroleh ini akan memberikan ketenangan dalam diri kita. Nah, itu. Ya. Baik. Perkara yang seterusnya, ya, berkenaan dengan bacaan tajwid. Allah Subhanahu wa taala, ya, menyebut dalam surah Al-Muzammil ayat yang keempat, ya, warattilil Qur'ana tartila. Warattilil Qur'ana tartila. Ya. Bacalah Al-Qur'an itu dengan tartil, dengan tartil. Ya. Yang mana tartil ini membawa maksud bacaan lambat, tenang, serta melafazkan setiap huruf dari makhraj yang betul dan memenuhi hak-haknya, ataupun memelihara hukum tajwid serta merenung maknanya. Adakah kita sudah sampai ke tahap itu? Nah, kita sama-sama kita boleh tanya diri kita. Tartil ini ialah kita baca dengan perlahan, ya, tapi bukan lambat-lambat. Perlahan di situ, ya, dengan penuh pengamatan. Kita baca dengan kejiwaan. Kita boleh baca dengan baik. Di samping itu kita boleh merenung, ya. Kita boleh baca dalam masa yang sama, kita boleh melihat makna demi makna dalam ayat-ayat Al-Quran. Itu juga disebut sebagai tartil. Bukan baca kelam kabut punya, ya. Nah, jangan baca yang kelam kabut. Baca dengan tenang. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, Bismillahirrahmanirrahim. Bisa. Nah, kita baca dengan tenang. Bismillahirrahmanirrahim. Ini penyakit selalu kalau dalam bulan Ramadan lah. Nah, cari itu imam yang paling laju. Ya, imam yang paling laju. Yang akhirnya apa yang didapat? Lutut saya sakit. Nah, lutut jadi sakit. Balik rumah urut lutut saja. Kenapa? Imam itu sudah laju. 8,5 habis sudah 20. 8,5 habis 20. Kalau tempat saya itu 8,5 baru bulan. Salah orang pergi. Sebab 8,5 baru mulai. Bawa banyak 8 rakaat. 8 rakaat habis jam 9, kadang-kadang 9 subuh. Ya. Di situ kita kena faham bahwa adakah kita telah melaksanakan tanggung jawab kita sebagai seorang yang mempraktikkan ilmu tajwid, atau kita sekadar untuk memenuhi perasaan orang lain. Itu kena ingat. Kita mengimami ini menjadi imam, ya, bukan bakal imam di sini, ya, semua memang imam. Setiap lelaki adalah imam. Ya. Jadi bila kita sholat, ya, kita fikirkan masalah orang lain, ya, akhirnya kita orang ini, ya, kita kena balik cepat. Orang lain ada yang senang, ada yang tidak senang, ada yang memang gorengnya laju betul, ya, terutama sekali yang belakang. Apa sudah dibuat-buat? Ya Allah, Pak Yesus sudah di depan. Nah, kalau di belakang imam sempat ada tengok segala-galanya. Ya, tetapi yang jauh di belakang sana. Ya, kalau masjid besar, masalah. Kalau masjid kecil, senang. Kalau di surau yang kecil lagi senang. Kita nampak dari belakang, walaupun kita nampak pergerakan imam, itu tidak ada masalah.
Tapi kalau baca laju, akhirnya jemaah di belakang sana, apa sudah jadi? Ya, khusyuknya sudah tidak ada, mendengar langsung tidak terdengar. Ikut bergerakan orang depan sujud, ya ikut sujud dulu. Ya. Kesan daripada bacaan yang tidak tidak mengikut tertibnya. Nah, itu bacaan tidak terlalu laju. Jangan bacaan terlalu laju. Kita boleh membaca terlalu laju, tetapi orang yang mendengar itu, orang yang di belakang kita paham apa yang kita baca. Nah, kalau terlalu laju dengan tajwid, itu yang kita nantikan imam yang begitu. Tetapi bacaan laju yang tidak didengar, waw pun tidak didengar. Perkataan huruf waw pun kita tidak dapat. Apa sudah disebut? Ya. Dan seterusnya berkenaan dengan tartil ini juga. Tartil menurut Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah ialah mentajwidkan. Tartil itu ialah mentajwidkan huruf dan mengetahui tempat-tempat berhenti. Itu menurut pandangan Sayyidina Ali. Kita macam mana? Melihat tajwid itu macam mana? Tajwid itu bagi pandangan kita macam mana? Ini pandangan daripada sahabat Nabi. Sahabat Nabi melihat bahwa tartib itu ialah mentajwidkan huruf. Nah, huruf itu ditajwidkan. Kita sekarang baru mau belajar mentajwidkan bacaan. Nah, kalau tajwid huruf itu pun ditajwidkan, maknanya penuh dengan penelitian. Setiap huruf yang kita sebut itu perlu diteliti dia punya cara sebutan. Nanti selepas ini akan datang kita akan terus kepada huruf makharijul huruf. Makharijul huruf itu tempat keluar huruf itu. Kita akan belajar dan selepas itu kita akan adakan bacaan lah seperti biasa. Ini pengenalan saja. Saya orang baru. Orang baru. Belum nampak lagi. Jadi bersedia untuk kita sama-sama. Saya bukan mengajar, saya hanya berkongsi ilmu. Supaya kita semua berilmu insyaAllah. Baik. Berkenaan dengan tartil ini juga, lihat daripada sabda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam daripada Zaid bin Thabit radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, mafhumnya, sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Taala menyukai hambanya membaca Al-Quran secara tepat, sebagaimana Al-Quran itu diturunkan. Allah Subhanahu Wa Taala menyukai hambanya membaca Al-Quran secara tepat, sebagaimana Al-Quran itu diturunkan. Kalau kita mau mengkaji di situ, berat. Macam mana kita mau tahu Al-Quran itu diturunkan macam mana? Kita sudah ditinggalkan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam 1400 tahun yang lalu, 1400 tahun yang lalu. Jadi peninggalan itu di kalangan para sahabat, para tabi'in, para ulama-ulama yang lain, ditinggalkan dengan kita. Sekarang sudah ada buku, ada lebih canggih lagi, ada audio, MP3, MP4, YouTube ada. Jadi kita dengar bacaan yang baik. Kita buka bacaan imam-imam yang tabar, kita dengar bacaannya. Tetapi dengan syarat kita sudah bertalaki dengan bertalaki, maknanya baca secara berdepan. Jadi yang mendengar MP3 yang sebagainya itu adalah untuk memantapkan bacaan kita. Bacaan-bacaan mereka ini adalah bacaan yang telah mengikut riwayat yang telah bergaris majukan kepada imam-imam qura yang disepakati ataupun lebih dikenali sebagai imam-imam qiraat, bacaan qiraat 7 ataupun qiraat 10. Itu bacaan itu semua diterima pakai. Seperti yang saya sebutkan tadi, mu'minin, itu boleh diterima, tetapi dalam konteks kita hari ini jangan gunakan itu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin. Salah bacaan imam ini. Itu tidak salah. Itu tidak salah, karena ada
Qurra, imam yang baik meriwayatkan bacaan itu adalah bacaan yang mereka dengar daripada Rasulullah SAW. Nah, boleh kita pakai. Tapi kita di sini dalam konteks kita ini, kita lebih berpegang kepada bacaan hafz dan asim, hafz dan asim yang kita baca yang menggunakan Al-Quran yang sedia ada hari ini. Itulah bacaan. Ya, jadi jangan pula kita buat jalan sendiri. Jangan pula kita membaca mengikut suka hati kita. Tidak mau tak payahlah harus sudah hatam sudah 30 juz setiap bulan Ramadan hadis sudah cukup baca. Ya. Tetapi adakah bacaan kita itu telah menepati sebagaimana yang telah ditetapkan oleh para qurra, imam, mazhab Al-Quran itu. Ya. Nah, mazhab di sini bukan mazhab Imam Syafi'i, ya, mazhab qurra. Nah, ya. Saya pun kurang arif tentang itu, tapi ada belajar sedikit. Ya, boleh. Ya. Jadi Allah Subhanahu wa taala menyukai hamba-hambanya yang membaca dengan tepat. Mana kalau bacaan itu baik, ya, dengar bacaan kita tasbih bacaan dengan guru, ya. Maka guru kata oke. Mau 101 sudah itu. Kalau ada lebih ditambah sudah itu. Tapi 100 sudah. Oke lah, bolehlah 90% bacaan bagus sudah. Puas hati belum, jangan puas hati dulu. Ya, sebab mungkin imam guru kita itu bacaannya sama dengan kita. Mungkin bacaan imam guru itu ya ada guru yang lebih baik bacaannya. Dengarkan lagi. Coba dengar saya baca. Nah, oke, bagus. Ada belajar Al-Quran? Ada. Oke, bagus, teruskan bacaan. Gitu. Ya, maknanya bila kita membaca dengan baik, orang mendengar pun senang hati, ya. Mana bacaan itu betul lah. Ya. Tetapi kalau orang mendengar tuh pendengarnya naik, ya, naik berkerut-kerut dengar, ada lah tidak kena. Ya, maknanya kita kena perlu ya, merujuk balik, guru ataupun orang yang boleh membimbing kita berkenaan dengan yang belajar ini. Ya, baik, insyaallah. Saya rasa untuk minggu ini, untuk hari ini, ya, kita akan start ini saja. InsyaAllah minggu akan datang hari yang sama. Kita akan berkongsi tentang makhraj huruf, ya. Baik. Saya rasa itulah, ya. Minggu depan kita lebih fokus kepada makharijul huruf. Kalau cara menyebut huruf mengikut cara yang tepat. Nah, walaupun kita ini orang Bugis, ya, tidak semestinya orang Bugis ini tidak boleh sebut dengan fasih. Saya Bugis, ya. Tapi jangan jadikan itu sebagai ini Bugis mah boleh baca orang Arab. Orang Arab itu memang orang Arab. Orang Arab ada juga boleh baca Quran dengan baik. Sebab itu ilmu. Begitu juga dalam suku-suku yang lain. Jangan kita menganggap bacaan kami memang begitu. Tidak boleh. Kita melihat bahwa Al-Quran ini adalah mukjizat. Mukjizat yang mana ada orang yang tidak boleh sebut huruf an dengan betul. Tapi bila sebut huruf betul. Nah, huruf betul. Sebut an tak boleh. Jadi dia macam agak sedikit. Tapi huruf betul. Sebab ada kawan saya bila sebut tak boleh. Kita jadi L. Tapi dia kori. Para hakim tidak pernah pertikaikan sebutan huruf. Ya, maka dia ambil lagi kori terbaik. Sebab dia boleh sebut dengan baik. Jadi bukan alasan. Al-Quran ini adalah penyatu. Ya, penyatu. Ya. Jangan dalam Al-Quran juga ada hukum-hukum yang bila dikatakan, contoh seperti qalqalah. Qalqalah ini bila kita sebut dia kena ada lantunan bil haqq. Bil haqq. Saya pernah pengalaman saya bila menegur seseorang. Kita sebut bukan bil haqq. Dia balas dengan saya. Itu
Ustaz, memang kalau orang Bugis memang begitu bacanya. Sebab namanya Muhammad jadi Muhammad, Ahmad jadi Ahmad. Yang kalau kalahnya memang begitu Bugis. Saya kata bukan. Itu bukan masalah bahasa, ya. Ini hukum. Nah, hukum. Jadi saya pusingkanlah, saya bukakan bacaan Imam Masjidil Haram. Saya dengarkan dia. Dia kata, iya betul. Oh ini orang Bugis. Orang Masjidil Haram, Imam Masjidil Haram itu Bugis. Wah, sudah terang dia bilang itu orang Arab. Bacaannya begitu, bacaannya memang itu bacaannya. Nah, jadi itu bukan masalah, ya. Jadi kita punya persepsi kita di situ. Kita buat campak jauh-jauh, ya. Sebab Al-Quran ini adalah hak umat Islam. Kita yang mengamalkan, ya. Nah, kalau mengamalkan hukum dalam hukum Al-Quran, hukum Islam itu, ya, satu kewajiban, maka mengamalkan hukum-hukum tajwid itu adalah hak kita membaca. Nah, ya. Apa lagi kenaan dengan tajwid, ya. Jadi mudah-mudahan, ya, dengan sedikit penerangan, ya, memandangkan masa kita ini memang agak terhad, ya, antara maghrib dan isya saja. Lepas ini saya akan pergi lagi ke satu kelas 2 jam, 8 hingga jam 10 ilmu tajwid itu, ya. Jadi kalau ada yang mau melanjutkannya boleh di Elpok sana, di dekat dengan JPJ, ya, ada kelas Al-Quran Ar-Radoh baru buka minggu lepas. Jemput saya juga untuk mengajar ilmu yang sama. Nanti di situ sudah jauh, ya. Dia sudah mengupas tentang hukum tajwid. Di situ kita boleh berfungsi, ya. Kita boleh lagi mudah untuk bertalaki di sana. Sebab belajarnya tidak ramai. Nah, siapa yang mau bertalaki boleh. Ustaz, saya mau baca, saya dengar bacaan saya. Betul atau tidak? Nah, ya. Sebab nanti kita akan baca, kita akan mengesan setiap huruf, setiap ayat yang kita baca itu kita akan kesan satu persatu hukum yang ada di dalamnya. Nah, kalau dalam contoh Bismillahirrahmanirrahim itu satu ba bunyi sin mim matinya alif lam itu apa? Rohnya ma yang jangan di situ. Nah, kita kena kesan satu persatu. Jadi kalau mau dengar orang punya bacaan baik, dengar bacaan Bismillah kita sudah tahu. Baca Bismillah sudah tahu. Pengalaman kita jadi hakim tilawah bila dengar Bismillah sudah lepas pen saja. Tahu sudah itu. Tapi kalau sampai ke peringkat kebangsaan jangan lepas pen. Kena dengar betul-betul. Sebab dia punya makhraj peserta itu hampir-hampir. Jadi tidak boleh lepas tangan. Kena dengar dengan teliti. Ya. Jadi saya rasa itu saja untuk kali ini, ya. Yang baik itu datang dari Allah Subhanahu wa taala. Kurang baik, kurang jelas itu adalah kelemahan saya, ya. Maklum saja, ya, pengalaman baru ini, ya, mudah-mudahan orang pengalaman baru kita sama-sama membina, kita punya kelemahan itu diperbaiki, ya, diperbaiki dan apa yang kelemahan yang ada dengan saya, ya, tegur, ataupun kita boleh berfungsi kami semua.